Хула кунӗнче Шупашкарта ҫӗрлехи велочупу иртрӗ. Икӗ кустӑрмаллӑ тимӗр урхамахпа ҫӳреме юратакансем Хӗрлӗ тӳремрен пуҫтарӑнса пин-пин хунар ҫутса ячӗҫ. Старта тухнисем кӳлемӗшрен хускалса вокзал ункинчен ҫаврӑнса анчӗҫ. Ыйӑх вӗҫтерсе ҫӳрекенсемпе пирӗн корреспондентсем те ҫула тухрӗҫ. Пин-пин ҫӑлтӑр тӳпере, ҫавӑн пекех ҫӗр ҫинче хунарсен ҫутипе паян 9 ҫухрӑм парӑнтарма тивет Шупашкар ҫыннисен. Ун валли пӗрисем ятарласа хатӗрленеҫҫӗ. Ҫӗнӗ ҫул чӑрӑшӗ пек капӑрлатнӑ урхамахсене кӳлсе хунӑ та ӗнтӗ. Велоюхӑма пӗрремӗш хут чӑмакансене хунарсем валеҫсе ҫитерессе кӗтсе илмелле кӑна. Унтан асӑнмалӑх сӑн ӳкерсе илмелле. Тӗслӗхрен, Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе. Вара ҫула тухма та юрать. Уяв кӗреки пекех халӑха пӗрлештерекен чупӑва пин ытла ҫын хутшӑнни тӗрӗсех. Ҫӗрлехи сӗмлӗхпе пӗрлех ыйӑха сирекен велоюхӑм тӑвалла пулсан та малалла Карл Маркс, Ленин урамӗсем тӑрӑх сулмаклӑн сӑрхӑнса ыттисене явӑҫтарчӗ. В гору довольно тяжеловато. Тӑвалла хӑпарма йывӑртарах паллах. Ҫынсем тара ӳкнине те асӑрхарӑм. Шӑматкун ӗҫ хыҫҫӑн ырнине, тӑвӑннине кӑларса ямалли питӗ лайӑх меслет тесе шутлатӑп. Мне очень сильно понравился велопробег. Питӗ-питӗ килӗшрӗ, хаваслӑ, ҫӗнӗ юлташсем. Ҫаврӑмӗ пӗчӗкрех пулчӗ пек туйӑнать. Гагарин урамӗ тӑрӑх Мегамол урлӑ кайнӑ пулсан тата та вӑйлӑрах пулатчӗ. Ҫитменнине ҫитерӗҫ, калӑпӑр, ҫитес ҫулах Шӗкӗр Шупашкар 550-ри ҫавра ҫулне уявланӑ чух. Унччен вара хатӗрленме пурин те вӑхӑт пур. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.